Jadi meunoe, setelah peunantikan baroe, nyan ipeugah laju, hilangkan barcode di Aceh hana berlaku. Kon nyan bahasa. Pakon ipeugah? Sebagian ureuëng mendukung, kan? Sebagian ureuëng nyan hana mungkin, karena aturan 32 provinsi sekian istilah jih ka berlaku. Kon nyoe? Ya, nyan nyang bahasa ureuëng droe kan, sehingga ineuk peugét aturan di Aceh, aturan nyang ka gob peugét di Indonesia, ka meunan bahasa. Ya, nyan pembahasan ureuëng droe. Nyan itu kan hanya untuk keberanian sidroe pemimpin geuneuk robah gobnyan. Ya, geuneuk robah, geuneuk culok peraturan gobnyan istilah jih. Beujeuet, kiban cara. Ya, apakah mungkin dibuat? Ha mungkin. Akan tetapi sobrat nyang tentang nyan dengan memisahkan diri. Cit neubayangkan. Oke, nyoe lôn tanggapi ju bèk panyang that, nyan ka meuho. Seubeuna jih nyang tapeugah tentang aturan bunoe kon masalah kebijakan, nyan cuman kebijakan di antara pemerintah dan perusahaan, khususnya BUMN, Badan Usaha Milik Negara, yang di mana ketentuan jih uroe nyoe sesuai lagèe dipeugah lé Pertamina, nyoe barcode nyoe jih neupeulajari lé barcode nyoe. Óh lheueh neupeulajari barcode nyoe, arti kata bukan geutanyoe rakyat Aceh tidak mendukung. Lôn satu sisi membenarkan Mualem nyoe saboh sisi. Jadi, karena nyoe sebenarnya hana tabahas, tapi lôn bahas sih. Yang saboh sisi membenarkan Mualem berani mengambil sikap dan memberi sebuah pernyataan di depan media dan di depan umum bahwa barcode di Aceh akan segera dihapuskan, bahkan berlakunya hari ini. Nyoe nyang taakui. Tapi nyang tapeusalah uroe nyoe, pakon hana geukaji di saat geupeuteubiet pernyataan. Arti jih, setiap tutoe seorang gubernur nyoe geukheun tutoe nyang bijak, tutoe nyang tidak bisa diganggu gugat, dan tutoe nyang tidak bisa disepelekan. Uroe nyoe, tutoe gubernur disepelekan oleh Pertamina, nyan seulapeh. Tetapi nyang peureulèe lôn peugah bukan peukara nyan nyang peureulèe, nyan cuman kebijakan pemerintah Indonesia. Nyan bisa saja uroe nyoe melalui peue nan kheun proses ke proses, harga menghargai di antara Indonesia dan Aceh nyoe kemungkinan bisa saja jibi. Ya kan? Tetapi nyang peureulèe taneuk peugah uroe nyoe, apa keuntungan untuk Aceh? Barcode nyoe. Na neuteupeue droeneuh barcode nyoe? Barcode nyoe, nyoe untuk penyimpan data sagai nyoe. Bagi ureueng-ureueng nyang beurokon terjadi penimbunan minyak, maka kebijakan nyoe dicok oleh Pertamina untuk mengantisipasi ata nyan. Nyoe buet perusahaan yang di mana diakui oleh sekian boh provinsi. Meunyoe berhasil, memang jroh cit. Tapi beuneuteupeu, akan tercipta kembali penimbunan minyak di Aceh dan mafia minyak akan terjadi lom. Karena apa kan? Nyang na Honda hana yue pakai barcode. Lôn dua boh Honda deungoe. Hana pernah ilakèe barcode. Bak pakon? Dikhususkan untuk rakyat miskin. Barcode nyoe untuk soe? Untuk ureueng-ureueng nyang na péng bacut, na lah kendaraan, na lah perusahaan. Bulan pulen, nyoe na kapasitas penggunaan minyeuk jih. Tapi, apabila uroe nyoe hana barcode nyan, secara otomatis geutanyoe bebas tacok minyeuk. Lôn na moto lôn. Dalam siuroe, jeuet lôn cok minyeuk lhèe boh tank. Lhèe boh tank nyoe padum reutôh liter. Sementara dua boh tank teuk nyoe hana tacok geutanyoe, nyoe jipakai lé awak moto nyang laén. Nyoe nyang teujadi. Maka dipeugötlah antisipasinya agar bulan pulen. Tapi, lôn akui, kebijakan Mualem nyoe, apabila nyoe ék geuturuti, nyoe geukheun peujuang. Cuman sang lôn sangat yakin, nyan agak leumô. Kenapa kan? Kapan mulai hilangnya barcode? Hari ini. Uroe nyoe, jeuet neutanyong bak rakyat Aceh. Peue mantong barcode? Mantong. Man tutoe wali, tutoe gubernur nyoe ho taba? Maruah geutanyoe gubernur ka teubiet pernyataan, ho taba? Jadi meunan pandang jih Teungku Salik uroe nyoe. Kebijakan uroe nyoe gubernur bukan tidak didukung oleh rakyat. Tetapi ketika gubernur nyoe beutôi-beutôi geuperjuangkan, secara otomatis nyoe akan didukung. Contoh, uroe nyoe kheun Mualem nyoe geutanyoe ka dua uroe teubiet pernyataan barcode ayu beugadôh, ternyata Pertamina hana beugadôh. Rakyat lôn, pakriban? Peue na reuncana tamuprang Pertamina nyan? Dari Malaya lôn woe lôn seunak komitmen lagèe nyan. Muzakir Manaf, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lhèe boh bahasa uroe nyoe nyang menyepelekan Aceh. Saboh, perjuangan Aceh, tujuan jih kemerdekaan, gagal. Nyang keudua, Aceh uroe nyoe ditipèe lom oleh penjajah Indonesia. Geutanyoe lakèe referendum. Dua boh. Lhèe boh jih, yaitu Hapuskan barcode nyan. Nyoe bahasa pakriban? Harus dalam teubiet tutoe kebijakan harus musyawarah ilée. Nyan bahasa ureuëng carông nyan. Masa itu membantah lé ureuëng Pertamina seorang kebijakan gubernur. Nyoe nyang peureulée. Meunan Teungku Saleh kan tapeusalah keu peue laén, bisa tarubah nyan. Dengan catatan seorang Mualem beutôi-beutôi berjuang. Dah berjuang, ajak rakyat Aceh. Ka tateupeue Indonesia nyan si Haibi. Si Haibi nyan. Nah, padé-padé boh peukara lam ukeue lom nyan, kok hayeue-hayeue lom situ. Nyang harus geubantah lé Mualem dan harus, tapi hana ibi teunang. Nyang beutôi-beutôi, nyoe lah peureulée kebijakan gubernur, beusesuai lagée peue nyang ka geupeugah. Beuteujadi. Nyoe nyang diinginkan rakyat Aceh. Bukan hanya sekadar tabicara, tanyoe seorang pemimpin. Nyoe lagée lôn jeuet, lagée droeneuh jeuet, meuseu neupeugah. Kenapa kan? Tanyoe hana kapasitas, jadi ada hana tercapai, hana malée teuh. Ya, meunan. Nyoe geukheun harga diri dan marwah geutanyoe. Meunan nyoe, Abdul Salim. Droeneuh neukaji keu droeneuh. Jadi meunoe, Bang. Boleh, Bang Min. Jadi, oke, lanjut. Masalah, bacut. Masalah bantah-bantah, geutanyoe kan taakui. Harôh neuakui lé, lagée tapeugah, lagée kalam-kalam droeneuh beureukan. Geutanyoe na uroe na malam. Uroe nyoe droeneuh peugah haba mantong, masalah lôn bantah, nyan teuseurah droeneuh teurimong. Ka meunan. Tapi gagasan, oh, masalah mengajak, ya, baru gak peugah pengumuman madi. Tapi di geutanyoe masyarakat kan harus mengerti apa yang tujuan nyang geupeugét. Meunyoe taneuk peugah bunoe masalah barcode untuk mengantisipasi masalah penimbunan minyak, peue menurut pemikiran droeneuh, pemikiran geutanyoe masing-masing. Ya, ilôn di lapangan lôn kalon. Tidak 100% ataupun gadôh mafia minyeuk. Akan mungkin terjadi. Mungkin Bang Armet hana neukalon, ya, di lapangan. Ya. Ya, dipeugét, dimodifikasi di ureuëng-ureuëng cukong-cukong mafia minyeuk, moto beuk-beuk. Tapi tanyoe nyan urusan gob. Kon tugaih geutanyoe, kon kapasitas geutanyoe. Ya, ka. Dan bahkan sebenarnya meunyoe dipeugét aturan keu pemerintah, awak SKPA meuseu hana hak jiboh plat-plat mirah. Tapi uroe nyoe di Pertamina nyan pih jiboh atra nyan, putra seperti. Maka jih uroe nyoe meunyoe bak beutôi-beutôi peubuet kan, ya, boh droeneuh duek teungoh kepala dinas meunan cit. Ya, meunan akan terjadi. Ya, keu masalah peugah perjuangan uroe nyoe kon pakon hancur-hancuran, lôn peugah bak droeneuh. Nyoe ulang bacut perjuangan lôn KMA, ya. Ya, nyang bèk takheun-kheun keu gob uroe nyoe. Neuulang sumpah sigoe saji, demi peue, demi agama. Bak peubuet perjuangan nyan agama ka tagilhôi tanyoe. Neuakui han, watèe tapeubuet perjuangan seumayang tan. Nyan neuakui han saboh. Maka jih uroe nyoe geutanyoe kembali kepada hukum Allah lé. Karena geutanyoe nyan perjuangan nyang jroh tapeugah. Ya, tapi uroe nyoe meunyoe ka peudong peugah-peugah keunan ka geutanyoe ka menggilhôi sumpah, lam perjuangan kon ka neugilhôi sumpah. Toh contoh, lôn jak bak moto, ho lé Ku Armet, lôn ulang bacut lé, ma teupeu. Nah, nyoe kamoe nyan, kamoe. Kai kopi ya. Meunoe Teungku Saleh nyang paleng ka neupeugah. Peukara uroe nyoe personal ureuëng, nyoe geutanyoe kan tidak bisa menilai. Uroe nyoe kan rakyat menilai jih secara umum. Yang di mana, misal lagèe contoh, tapeugah kebijakan gubernur. Yang namanya kebijakan nyoe harus dilakukan. Jadi, setiap mengeluarkan kebijakan, nyoe sebenarnya kritikan geutanyoe rakyat agar gubernur geutanyoe cerdas. Pakon ban ka cerdas gubernur geutanyoe, nyoe geutanyoe marwah geutanyoe na. Kritik rakyat nyoe kon beungèh geuh sebenarnya. Kritik rakyat nyoe untuk memperbaiki kinerja nyang ka likot nyang ka salah. Uroe nyoe salah toh hana, lôn tanyong bak droe. Oh, watèe dipertanyakan oleh wartawan bahwasannya hari ini saja. Uroe nyoe kan jeuet neukalon nyang beredar di dalam rakyat. Uroe nyoe lé nyang peugah video, hai, ilôn bak kantô minyeuk nyoe, hana gohlom jihapus barcode. Arti jih nyang peureulèe taneuk sampaikan, nyoe titel gobnyan nyoe seorang gubernur. Maka setiap kebijakan nyoe harus dipertanggungjawabkan. Bèk sampai jadi disepelekan oleh pihak pemerintah terhadap gubernur geutanyoe. Nyoe nyang peureulée tajaga sabe. Maka jih lôn uroe nyoe sabe-sabe lôn peugah dak droe keu Walid dak jameun, lôn kon ureuëng pembenci Muzakir Manaf. Bék salah-salah. Kon ureuëng pembenci pemerintah Aceh. Tapi lôn ureuëng pembenci ketika peue nyang memang dikhianati oleh Indonesia nyan hana talawan, nyoe nyang beungéh teuh. Kenapa kon? Ureuëng nyan kana kapasitas. Maka di sinan butuh ureuëng nyang cerdas, nyang bijak, dan nyang tegas. Nyan barô jeuet takheun sidroe peumimpin. Ketika geupeuteubiet narasi bahwasan jih barcode harus dihapuskan, nyoe harus tamita cara. Teubiet cara ata nyan beuteuhapus, bék malée tutoe geutanyoe bansa Aceh. Tapi meunyoe uroe nyoe seudah jika seukian uroe, nyoe salah-salah teungoh klarifikasi. Salah-salah lagée klarifikasi referendum. Seubeuna jih, keubijakan nyang geupeuteubiet nyoe, nyoe ka beutôi. Geupeurakan nyang geupeuteubiet beutôi. Tapi tindak lanjut jih menjadi, meunyoe lôn kheun kiban uroe peugah, pecundang. Nah, itu makna pecundang. Pecundang orang tidak pernah menang di dalam mengatakan sesuatu. Talo tapi di kona. Gubernur nyoe orang yang berpengaruh. Muzakir Manaf orang yang berpengaruh dari dalam perjuangan, di dalam peunan kheun organisasi kemasyarakatan, nyoe berpengaruh. Teuma cara tutoe nyan beudihargai, bék disepelekan. Maka geutanyoe rakyat ilikot gobnyan seubeuna jih. Ketika geutanyoe cok sikap, nyan meunan. Karena na hai peukara-peukara nyang memang harus geulakée bantu kepada rakyat. Na hai nyang memang harus geupeubuet keudroe geuh. Arti jih, bersama-sama dengan rakyatlah geutanyoe membangun Aceh. Taakui, barcode uroe nyoe menjadi keluh kesah geutanyoe rakyat Aceh. Bék tapeugah jauh that lah. Tapeugah ju nyan memang istilah jih terjadi carut marut di dalam nanggroe Aceh. Entong tadeungoe pi barcode nyan taboh minyeuk. Kadang na ureuëng sakét até taneuk ba, payah beuna barcode, kadang barcode teutuwoe atau laén sebagai jih, hal-hal musibah ka hanjeuet taboh minyeuk, takheun ju lagée nyan. Tetapi, uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah, kebijakan seorang gubernur nyoe beuteugas dan beugeuperjuangkan, nyoe nyang diharapkan oleh bansa Aceh. Nyan sebagai bentuk bahwa peue nyang geupeugah nyoe troh. Ya, meunan. Bacut, Bang Armet, bacut. Oke, lanjut. Jadi nyan kan bak geutanyoe masyarakat, Teungku. Masyarakat lagée geutanyoe nyang tahargai lagée meunoe kan. Tapi meunyoe dari menteri, dari Bapak Presiden nyoe Teungku aneuk buah gob gubernur nyan. Hana dihargai meubacut nyan, beuneuteupeu ureuëng nyan. Ya, karena tanyoe takeureuja bak gob. Ibarat droeneuh toke, lôn kukeureuja bak droeneuh. Nyan di saat droeneuh beungéh sigoe-goe, nyan peunyok ngon wie beutôi lom. Hai gak mujih hai jikacok hai beuet gadoh gadang. Nya, meunan cit gubernur. Beuteupeue nyan aneuk buah menteri, aneuk buah gob. Nyan aneuk buah presiden, adak yue sigoe-goe barangkapeue peugah jeuet. Beuteuhargai tanyoe masyarakat karena tanyoe peumimpin gubernur teuh. Tapi meunyoe gob pane hana dihargai. Nyang bah tateupeue lé geutanyoe. Ya, meunan, dumpeue jih peugah gob, karena tanyoe takeureuja bak gob. Aneuk buah gob beuteupeue meunan, Bang Armet. Setuju lagée droeneuh peugah, setuju. Tapi uroe nyoe kan taikuti arus lagée haba Teungku Salik, ureuëng Salik peugah. Tanyoe taikuti arus tanyoe ureuëng jih. Tanyoe bukan arti kata menolak dengan segera. Hana tapeugah haba ketika istilah jih kebijakan-kebijakan nyang geupeuteubiet nyoe memang na geujalankan, hana tapeugah haba. Tetapi ketika tapeugah haba uroe nyoe, oh, watée geupeuteubiet kebijakan, nyoe contoh lôn peugah, kebijakan-kebijakan daripada gubernur awai, nyang di mana bahkan melalui media koran nyoe geusampaikan anggaran dana desa uroe nyoe, nyoe jangan hanya dibebankan kepada tim-timnya, tapi terjun tanganlah rakyat untuk mengawasi. Dan na dipeugét saboh lembaga tempat pengaduan rakyat ketika na terjadi permasalahan, baik korupsi tentang dana desa, lain sebagainya. Ka meunan. Nah, di dalam hal mengaplikasikan, uroe nyoe nyang peureulée taneuk peugah, Muspika sendiri nyoe kan ka bekerja. Jadi, di saat rakyat nyoe berbicara, di saat rakyat nyoe membuat laporan, nyoe hana diban peugah, hana tanggapan daripada pemerintah. Bak koran bunoe geupeugah. Ngon watée tatanyong, bahkan bak kantô bupati, troh kantô bupati taék tapertanyakan. Hana jawaban. Nyan nyang peureulée taneuk peugah. Maka rakyat berbicara. Nyan meunan silagée nyoe. Kebijakan seorang Mualem uroe nyoe lôn kira hayeue. Hayeue beurani geupeuteubiet tutoe lagée nyan, nyang sekian 30, sekian boh provinsi teuh hai jijeuet peuteubiet tutoe setelah pelantikan nyang lagée nyan. Gobnyan geutijeuet peuteubiet tutoe. Tapi beu ék tabuktikan. Nah, maknanya tateupeue ju secara hukum jih, nyoe geutanyoe harus melawan tentang peraturan Pertamina lé phon. Nah, contoh saja uroe nyoe sigohlom tapeugah nyan, nyoe harus tamusyawarah dengan tim-tim ahli jih. Nah, jadi hanya bèk meunoe nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe. Nyoe sikap daripada seorang pemimpin, seorang gubernur Aceh jinoe. Nyoe kacamata lôn. Menganggap bahwa droe nyoe pemimpin. Termasuk Walid nyang peugah pemimpin. Nah, mak, jadi yang namanya pemimpin dengan gubernur berbeda. Gubernur lagèe geupeugah lé Teungku Salman, Sulaiman. Katanya na atasan. Tapi meunyoe pemimpin, dia orang yang memang mempunyai hak untuk geupeugah sipupu. Nah, meunan. Orang yang menguasai. Nyang geukheun pemimpin. Jadi, karena gubernur geutanyoe hayalan seorang pemimpin, maka dibilah tutoe meunan. Ternyata, watèe geutamong di dalam kinerja pemerintah, ka lagoe hanjeuet. Karena ikot na aturan. Sabab nyan, lagèe contoh Pertamina. Nyoe beutateupeue lé ketika akan tapeugah saboh gebrakan untuk Pertamina. Pertamina nyoe kan badan usaha milik negara, yang di mana sebahagian besar aset negara itu berasal daripada minyeuk. Dan dikelola oleh Pertamina. Nyoe baroe Ahok lom pimpinan jih kan. Maka cukup kreueh lom. Nyoe na cit leumoh bacut. Nyan nyang peureulèe taneuk peugah, inoelah butuh kecerdasan seorang gubernur di dalam mengelola pemerintahannya ketika akan mengambil sebuah kebijakan. Nah, lôn sabe lôn peugah, kan nyoe balik. Pat letak kebijaksanaan seorang gubernur ketika mengambil kebijakan untuk keuntungan rakyat. Nyoe nyang sangat penting. Nyan nyang na hak rayeuk. Nah, nyoe ka geucok kebijakan. Oke. Peu kheueh ék geuselesaikan lagèe nyoe? Nyoe rakyat kan jipreh. Peu kheueh 10 uroe, peu kheueh sibuleuen, peu kheueh 2 buleuen, peu kheueh dan 100 uroe nyoe. Nyoe berhasil di dalam 100 uroe nyoe, nyoe ka tangkat jempol lé seulapis. Hukum jakir. Selanjut jih, tinggai sagai uroe nyoe peue nyang terkendala, bacut keu bacut, rakyat akan sadar, rakyat akan kembali. Oh, berarti rot deh ju talawan. Ya, meunan. Meunoe, bacut treuk. Untuk awal. Ahmad, meunoe bacut treuk kan. Jadi pengalaman tanyoe likot kan kana. Watèe Zaini Abdullah duek dengan Mualem kan, waki. Jadi, meusayan dithok palée lé DPR, berarti disahkan peuék bendera, jeuet bak gubernur leubeh juga ka geuteuken. Peuék lah masyarakat Aceh berarti. Na ék berarti siuroe seumalam, ék bendera bintang buleuen kah? Ni ayeuh ju keudeh. Toh hôi bapak saya presiden berarti Susilo Bambang Yudhoyono, bèk na salah kah? Geuhôi ju gubernur geuduek ju peuet mata dua geuh berarti. Peuet boh mata beurah. Ya, jadi geuwoe ideh langsung geupeugah bak masyarakat Aceh, "Wahai masyarakat Aceh, peutrön lom bendera kheun. Peujeuet calling down kheun." Ya, kan?